Ndabaramukije amahoro mwebwe mwese muteramanye n'ibiganiro vya televiziyo Isanganiro kaze mu makuru mu rurimi rw'ikirundi nayo akabagizwe n'ingingo nkuru zikurikira amatoni ibihumbi 2 y'ubutare bw'akabuye kakabuyenge niyo yashowe hanze n'ishirahamwe Rainbow Mining Burundi igihe cyose yakoreye mu gihugu c'u Burundi ariko hakaba atanurumeya leta yigeze ironka muravyumva murano makuru ukwinonora imitsi biruhura umubiri bigatuma n'ubwonko bukora neza ibyo bishikirizwa na Nicodem Gahimbare umwe mu bateguye inkino zo kwinonora imitsi mwishira hamwe Ecosystem Intracom Holding ryatunganije inkino ku bakozi baryo kaze mwidonido ryaya nayandi ni mukanyisase Ndasubiye kubaha ikaze murano makuru inkuru imwe ukwayo amatoni ibihumbi 2 y'ubutare bw'akabuye kakabuyenge niyo yashowe hanze n'ishira hamwe Rainbow Mining Burundi mu myaka 4 yamaze ririko rirakora yamara rero ngo leta nta nifaranga yigeze ironka nivyashikirijwe na Ibrahim Uwizeye umushikiranganje hajejwe ubutare kuri uyu wa mbere mu nama nshingamateka ariko asigura integuro yitegeko risubiramwo itegeko rigenga ubutare mu Burundi Gakara yatanze akaroro neza ariko ivyayo ntago birahera imwe y'ama societe ashika ane yahagarikwa umvo zitandukanye harimwo ubutunzi ko twe twabubona ukuntu bashora hanze ugasanga twe turonsemo taxes zijya nyene batanga za Ober mugabo gushika umunsi akata musaruro turaronka hari n'uwabajije mbe bamaze gushora ibingana gute namubwira yuko bari bamaze gushora toni ibihumbi 2 vigihe bakoreye hariyo izindi toni zishika amajana 4 twahagaritse bagira bashore muri izo zibiri izo toni ibihumbi 2 vyashotse ubajije mbere twakuyemo iki kwa ya parki revient au gouvernement nta na kimwe twaronsemo hanyuma baduha gute baduha twumvikanye ku bice ngira ntihenze ni 10 kwijana comme capitale sociale ariko muri ayo urumva ko ataje twabwaronke ikindi uravye n'inzira ukuntu bushoka wasanga butari maîtriser neza hagashoka de concentré usanga le tenere tutumvikana neza izo tenere kandi ukwivya kwiba amatenere tukaba tuhamagarira yuko boza kugira ngo twumvikane nayo mpamvu cakiringo twatanga cy'imisi 90 nico kugira baze twumvikane hanyuma tubashire ku murongo gutyo ntibahombe natwebwe ntiduhombe byanse naho tuvaneko hama tumenye ukuntu dukurikirane inyungu z'igihugu turiko turaganira nabo ejo bundi bari baje mugabo baturungikira abantu tutoyaga nabo mwumvikana byumvikana ko iya ni societe mixte ari societe mixte ni kuvuga irimwo twebwe irimwo nabo bande Rainbow International Resources twe twifuza yuko abaza tuganire na leta y'u Burundi nibe iyo Rainbow International Resources ubwo batuzani abari muri Rainbow Mining abonyene dusangiye ugasanga harimo abarundi bakaza tukicara kiyoje no yuko dusangiye umutahe tumukoresha arimwo aza nkande niyo mpamvu twavuze zana abo dukeneye guhangana nabo ntuzane abo dusangiye umutahe ni kuvuga abakozi twe twishiriyemo abari buzana ngo duhangane mu minsi iza kandi bazogaruka mugabo twabasabye ko bazana abaje bafise kandi le pouvoir de décision ikindi naco novuga mu makosa ahari ni menshi kuko hari handitswe yuko mu mwaka bazoza baduha batwara bexploiter ibihumbi 5 mu mwaka kumbure imana ishimye kubona ko batatwaye ibihumbi 5 kiyo batwaye ibihumbi 5 mu myaka 4 twari kuba tumaze gusahurwa itoni ibihumbi 200 ano makuru
makuru arabandanya abapfakazi bari bubatse n'abashingantahe babo bidaciye imbere y'amategeko ngo bagira ingorane nko kutagira ijambo ku matongo y'umuryango ngo mu gihe umugabo wabo aba yitavye Imana bivugwa n'umushingwamanza Jean-Marie niyo ndiko ni mu gihe kuri uyu wa gatanu itariki 23 Ruheshi yari umunsi mpuzamakungu wahariwe abapfakazi uwo waharanira agateka k'abapfakazi asaba leta n'imiryango gukingira uwo mugwi w'abakenyezi. Ingorane umupfakazi agira ni nyinshi muri kino gihugu cacu nk'uko musanzwe mubizi kuva na kera narindi umushinga ntaye mu rugo bamwita ko ari umutwe w'urugo. Ikindi naco baravuga yuko umushinga ntavuye mu rugo ngo urugo rutagira umugabo nta kitarukengera. Hari n'imigani myinshi bavuga ngo havuye umugabo ngo ikibeho kirinjira. Nivyo rero ngaha mu gihugu cacu iyo umugabo avuye mu rugo ingorane ziba nyinshi cyane gose mu rugo. Umugore kenshi abagore usanga ari abagore babita ngo ni femme de ménage baguma mu nzu bakora hanyuma bagabona bakaja kurondera uburyo hama igihe rero umushinga ntahe ashengeye ubwo buryo butunga umuryango umupfakazi ntashobora kuronka ikimufasha acaje mu bukene ntazina akabura ingene abifata akabura ingene mbere hari n'abaca bagwara ingwara yo guhamuka. Ikintu ca mbere coco cokogwa nuko umupfakazi ahubwo hako acamera nkuko yikumiye kubera buze umushinga ntaye wiwe nuko umuryango w'umugabo wo mwiyegereza cyane ukamwiyegereza cyane ukamukundira abana hanyuma ukamwiyegereza atari kugira bashobore kugira ibyo bamuronka ko canke kugira bashobore kumwafeblisa ariko ari kumutera intege kugira bashobore gusunura abana bashobore gutera imbere. Icambere nuko agateka k'abakenyezi kubahirizwa cyane cyane agateka k'abapfakazi. Aho tugomba kuvuga iki hariho nk'abapfakazi benshi usanga no kwandikwa bagize ubugeni batanditswe mu makomine. Aho muri ico kiringo umugabo ashengeye uwo mugore atanditswe aho muri ico kiringo umenga nta ruhara afita muri urwo rugo kandi yarahavyaye kandi bamuzi mu muryango bamuzi yuko yahabaye kandi hakora ibikorwa bitari bike. Ivyo rero dusaba yuko leta yofasha yuko abapfakazi batanditswe yuko bose bandikwa bakandikwa mu bitabo vya etat civil. Mu gisata c'amagara y'abantu ngo uburyo umunani bufatiye kuri kamere harimwo no konsa nibwo bushobora gukoreshwa n'abubakanye mu ntumbero yo gutandukanya imvyaro bisigurwa na Vestine Musavyo wa Maria yigisha ibijanye n'ubwo buryo mu gihugu c'u Rwanda. Yari mw'ihuriro ry'abahurikiye mu idini rya Katolika bo mu bihugu by'u Burundi, u Rwanda na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri uyu wa gatanu. Hari uburyo bwo kugenzura ururenda bikaba ari kimwe mu bimenyetso bigaragariza umugore ko ashobora gusama. Hakaba uburyo bwo gupima ubushyuhe fatizo bw'umubiri. Nabwo ubushyuhe bw'umubiri w'umugore bugira igihe buhinduka mu kwezi kwe bukaba bufite amakuru butanze kubyerekeranye n'uburumbuke bwe. Hari uburyo bwo kugenzura imimerere y'inkondo y'umura. Inkondo y'umura ni kimwe mu bice bigize imyanya igenga kororoka y'umugore, ikaba ihinduka bitewe n'igihe cy'ukwezi umugore agezemo. Niba ashobora gusama, niba adashobora gusama, inkondo y'umura ifite uko ihinduka, hanyuma yayigenzura akabimenya. Hari n'uburyo bukomatanya ibimenyetso maze kuvuga, ni ukuvuga uburyo bwo kugenzura ururenda, ukagenzura inkondo y'umura, ugapima ubushyuhe fatizo bw'umubiri, cyangwa se ugahuza ibimenyetso bibiri, wenda kugenzura ururenda no gupima ubushyuhe, cyangwa se kugenzura imimerere y'inkondo y'umura ugapima n'ubushyuhe. Ubwo nabwo ni uburyo bwihariye kuko bufite amategeko abugenga atandukanye n'igihe ari ikimenyetso kimwe.
hari rero n'uburyo bwo kugenzura ibimenyetso bibiri hatarimo ubushyuhe, kuvuga kugenzura imimerere y'inkondo y'umura no kugenzura ururenda. Ubwo nabwo ni ubundi buryo bwihariye. Hakaba n'uburyo bwo kugenzura amavangingo, kimwe mu bimenyetso kigaragaza uburumbuke, ariko mu izina tekinike bwitwa uburyo bw'iminsi 2. Ubwo rero ni uburyo buri mu cyiciro kijyanye no kugenzura ibimenyetso by'uburumbuke n'ibitari by'uburumbuke mu kwezi k'umugore. Ubwo buryo uko ari 6 ni uburyo bushobora gukoreshwa n'abashakanye, umugore uwo ari we wese uko yaba ameze. Niyo yaba afite ukwezi guhindagurika ashobora kubukoresha, niyo yaba atarasubira mu mihango nyuma yo kubyara ashobora gutangira kubukoresha, kuko ushobora gusama utarajya no mu mihango. Ni uburyo kandi bukoreshwa n'abantu bafite ukwezi kwahindaguwe nuko bamaze gukura, begereje igihe cya menopause cyangwa cya gihe cyo gucura, kuko nabo hari ibihinduka. Hanyuma kandi hakaba uburyo buri muri cya cyiciro cya 2 bukoreshwa n'abujuje ibyangombwa. Ubwo buryo ni bubiri. Hari uburyo bw'iminsi idahinduka aribwo buzwi ku buryo bw'urunigi, hakaba n'uburyo bwo konsa. Mu gihe cyashize habagaho n'uburyo bwo kubara, ariko ubushakashatsi aho bugeze bwagaragaje ko uburyo bwo kubara butakira uburyo bushobora gufasha abantu ku kigero gishimishije, ahubwo uburyo bw'iminsi idahinduka aribwo bw'urunigi nibwo bwafashe uwo mwanya. Twigisha rero uburyo bugeze ku 8, tukabusobanurira abashakanye batugana, hanyuma bagahitamo ubwo babona bunogeye umubiri wabo, umubiri w'umugore n'imibanire yabo muri rusange. Inkuru ya nyuma yagize ano makuru, inkino ziruhurira umubiri zigatuma ubwonko bukora neza, bishikirizwa n'ishirahamwe Ecosystem Intracom Holding ryatunganije amahiganwa ku bakozi bo mu mashirahamwe agiye gukira. Nikodem Gahimbare, umwe mu batunganije ayo mahiganwa, yizera ko iruhande yo kumenyana ku bakozi, izo nkino zituma akazi gakorwa neza. Dufise abakinyi batandukanye, abantu bakora muri rishiramwe batandukanye, birakenyeye rero ko inyuma ya bijya bikorwa bya minsi yose babonana bagakina, umwe akibagira imashine, umwe akibagira umufuka ko atora, umwe akibagira imyaka yiwe, muga tugahurira mu kintu kidukinisha. Muri iyo ntumbero rero muri umuryango wagutse twavuze tuti ko dufise abakozi benshi basanzwe bariko barakora, byogenda gute turonka ingene naho bava mu bya minsi yose ahure ku bibuga bamenyane, tumenye n'ingabirano umwe wese afise. Nico gituma rero twatunganije izi nkino muri volleyball, basket, football, kandi mwejeje kubona yuko dufise abasore babangutse n'igihugu gishobora kwikorako bagakina mu nkino zitandukanye. Ico bifasha nuko ubwa mbere abahure muri uwo muryango bamenyana, kuko umwe wese yarazi uwo muri izine, ntawuzi uri muri Tracome, ntawuzi muri Fomi, mugubu twashoboye kumenyana. Ico ni cambere. Ica kabiri, tugomba kujya abama ariko arakora minsi yose, noneho n'amagara yabo nayo tuyagarukire, kuko utagira inkino hari ubumuga bushika. Mugubu wizi inkino tuko turazigira zituma amagara y'abakozi bacu aguma ameze neza cyane, bakaruhuka no mu mutima. Icya gatatu naho turagomba guterera mu mugambi w'igihugu na kw'igihugu na cyonyene kivuga kiti abantu ni bakore siporo banonoka imitsi. Mwabonye ko mu equipe yacu harimo abapasoni n'abagabo, ariko bose ahuye ku mupira baca bibagira, umwe ntasira kuvuga ngo je ndi umukuru, je ndi directeur, ndinde ku mupira bose bahanahana agapasi, hanyuma bikagenda neza, kuko mu mupira bajya football 12 bamwe bose ategeza guhana kugira bashike ku ntumbero imwe. Bica binadufasha yuko no mu kazi kacu kamisi yose amenya yuko bazoza barahana ibikorwa kugira dushike ku ntumbero imwe yo gutera imbere. Aha niho dusozereye ano makuru mu rurimi rw'ikirundi. Shimire mwebwe mwese mwayakurikiye. Ibiganiro vya televiziyo Isanganiro birabandanya n'agahwana.